Istini Dumosara High School Mado tuni program solai tongo nogoi mangkna tuni kwbangma borok phaibajak gari gora pura dip dip resapnai musuknai tini o jaga erong tongthotok o nai naidi joto phunukano clear khe please resapnai rong jaga kisat batere dikerdi borok gilama resapnai rong kisat aro datoi jaga tikeri na bagai Amukha School Tongni khambai halgunne boyar simamai hapangla jele serangai phayo tongni khambai halgunne boyar simamai hapangla jele serangai phayo aje jeng kau lainai aje jeng mosa lainai jara namojang dewai kumbar bare tongo jara namojang dewai bosese tangko singulang siniha bosese ngai toko program mo phaimani se belana sadung tungo ge tabuk buphang khuluma kisa phagya itu buphang aro sa koja kisa khulum jagao or tongome kolom ni bagai ge program no paya sang naini nai ranchong jara jara ani video nai tono kisa nai di kam keno blog ro porise ge balok kha guys tini pura irinai blog ekdom paya sak please no kisa subscribe to me guys buphang tola nabasi guys semoga Dumosara High School akan aku ini ya bukan kelar